simcela uThixo singasebenzi ngokwazi nengqondo, sisebenze ngokumvumela ukuze abantu baphume bephilile, siphume sekekile. I don't think isizochitha iweekend for ukuze kwenza isiko lobe sisebhasini. Sifanele ukuphuma kukhona into esiyifumeneyo asihlangene. Into eyenza siphume sinento ukungasebenzi ngesikhundla nokusebenza ngoba sijwayele ukusebenza. Noba umuntu engazange waplanwa ecaweni yakho, ubuholi ungcwele konza uThixo ayibambe ingoma. Makamba ukwephula abantu beworship team. Ngoba sizonqula, sizokwenzani? Sizonqula, sangizocawa, sizonqula uThixo. Yafuna ke lento kuthiwa kukhonza ngomoya. Lanto yokuba we are free. Ukuba kungabikho failure xa kufika kwindawo yokukhonza uThixo. Awukho kwiprogram. Ungangabikho kwiprogram esiyenzileyo. Ube khona kwiprogram kaThixo. So iprogram kaThixo kufuneka iyithathe yethu iprogram iyilahle ngaphandle. Siyeva. Nalento ungayenzi ngokundweba, uyenze ngokoyika uThixo. Cela ke sifunde lamazwi. AkuTimothy chapter 2 verse number 4 no 5. Incwadi yabase kaPetros wokuqala chapter 1 verse number 18 sime ku-23, then sizothandaza ngegama lenkosi. Sizothandaza ngegama lenkosi. Yenza intando yakho Nkosi, ngizinikela kuwe manje, Nkosi yami, Nkosi yami. yenza intando yakho, yenza intando yakho, Nkosi, ngizinikela kuwe, ngizinikela kuwe manje, Nkosi yami, Nkosi yami. hlala kimi, ngihlale kuwe, ngihlale kuwe, thandazo wami wona, iwo Nkosi, thandazo wami wona, iwo Nkosi. Verse number 4. Ophethe isiXhosa sifundele. Wazinikela ukuba abe yinhlawulelo yokukhulula bonke abantu. Isikelele Nkosi ilizwi lakho, ulabe njengenkosi. Uthathe indawo ekuseni nje. Ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Verse number chapter 1 kwabaseKorinte
verse number 18. Funa uhleli phansi dada. Uthi okunene ilizwi lomnqamlezo libubudenge kwabatshabalalayo. Kodwa kuthi apha lingamandla okusindisa umJuda kuqala. Thixo azoyifunda dada. Enhlizweni kaThixo ungabonke abantu bangasindiswa, bafikelele abantu ekuyazini inyaniso. Thixo unqwenelela abantu bakhe uba xa ebakhangela ngaske basindiswe. Eli gama lithi ukusindiswa litsho uxolelo lwezono, litsho ukwehlukaniswa nazo izono, liqulathe ukuzalwa ngokutsha, liphethe eligama ukuguqulwa, ukutshintshwa, ukungcwaliswa komuntu. Liphethe eligama ukubuyiswa komuntu ebuyelana noThixo wakhe. Uthi ke uThixo apha ungabonke abantu bangamazi ngolu hlobo, bangafikelela kule level yokumazi, baxolelwe, bazalwe, bangcwaliswe, bakhululwe, basondele kuye. Uthi ke baphinde bafikelele ekumazini lo ekusetyenziswe yena ukungcwalisa aba bantu. Ngoba xa besindiswe bangamazi umsindisi wabo, kulula uba xa sebehlangene bangade babe yile nto uThixo ebeyitsho. Ngoba ukusindiswa ukunikwa kungekaveli izimpawu zakho apha kuwe, kuthiwe ngokuvuma ngomlomo, kuthiwa uyasindiswa, kuthiwa ngokukholwa ngenhliziyo, kuthiwe ulilungisa. Ube ungekabi nazo ezi zinto uThixo athi uzizo. Uthi ke uThixo kufuneka aba bantu masebe bethole lento babe sebefikelela ekwazini inyaniso. Uthi uYesu ke kuJohn 6, ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso. Kusho ukuthi lo muntu efuneka befikelele kuye ngulo elithi iBhayibhile uThixo wasebenzisa yena. Incwadi yabaseEfese chapter 2 masiyifunde verse number 13.
izolibonga Nkosi yami. Ela khoi izolibonga ngizolibonga Nkosi yami. Ela khoi izolibonga Nkosi yami. Nkosi yami. Ela khoi Ephesians chapter 2 verse number 13. Nina ebenifuthula nikude, nithe nabakufuphi ngalo igazi. Nina ebenifuthula nikude. Ngoba sithi isalvation iphethe ukusondezwa, ukukhonza uThixo usondelene naye. uThixo akathanda uba abantu babe kude, ufuna badlelane naye. Into ebenza abantu basondele, uThixo uthi ungabangasindiswa, ngoba lusindiso olusondeze abantu. Nane benifuthula nikude, noThixo nikhonza, ngokho abantu abaqeqeshelwe ecaweni kodwa bengafikanga kuThixo. Kukho abantu esibakhuliswa sithi sisindisiwe kodwa bangabikho kuThixo. Insindiso yona ikokwabo iphethwa kunina noyise, kodwa bangayitholi insindiso abantu. Kukho abantu abakhonza emabandleni alushumayela phandle usindiso, kodwa lubaphose abantu usindiso. Ngoba uthi umbhali sisindiswa ngoba balo, kwalona usindiswelo lubabalo. Kukho abantu abangabashumayeli nabangabefundisi, nabantu abashumayela nasestratweni besithi uYesu uyasindisa, kodwa lungafikanga kubo usindiso. Kukho abantu abathetha ngoYesu ongafikanga kubo ngaphakathi, abanayo i-experience kaYesu, kodwa banayo i-theory ngoYesu. Bafundi bane-information ngoKristu, but abanawo i-experience, abami-experienceanga. Kumahluko xa ufundile into ugcwele information yakho naxa wena uhlangabezene nayo. Isalvation ayifundwa, ya experience. Funda tateko ndithi ukwanda kwabantu abagcwele information ngokusindiswa kodwa bengafikelelanga kulo usindiso. Because abazoba neziqhamo ezifunwa nguThixo, bazawulenza igama likaYesu lingaxukwa, linganyeliseki. Bazawuyenza inkonzo iphakame, ayingaba bafunde ngoYesu.
ngabadibene noYesu, ngabahlangene lokusindiswa. Nanifuthula nikude, nikhonza nikude, nidumisa nikude, nibonakala njengabantu abayaziyo, kodwa ningekho kufutshane noThixo. Uthi kumbhali, sisondeziwe ngokuphalala kwegazi lakhe. Insindiso ayithengwanga ngemali. Insindiso ayivele ezintweni eziphathekayo, kodwa ivele egazini. Nothi igazi lenkomo, igazi lexabiso, igazi elingenasono. Sindiswe. Uthi umbhali, nisindiswe, nifikelele. Funa tatku, nifikelele. Uyabona, ikhathazwa ngamakholwa asindisiweyo, kodwa angafikelelanga. Zomane nikota kumpostile uNongqunga, kuba kutsha nje kukho into emfikeleyo. Uthi ungakwazi ukuwina umphefumulo, kuguquka umuntu, shumayiza umuntu ngosuku, aguquke, uthi awusindiswanga. Uba ngaba njengoba usindiswe nje wena, awunayo inhliziyo yokusindiswa komuntu, futhi akekho umuntu omfakazelayo ngosuku. Uthi umbosi noNongqunga, usindiswa lufika ngapha kuwe, ngoba xa lufikile uhambisa uthando lukaThixo olufikele kuwe. Uthi bakhona abantu abathi basindisiwe, kodwa abasindiswanga, ngoba komphefumulo esindiswa ngokusindiswa kwabo. Uthi umbozi noNongqunga, xa umuntu engenwe uYesu, akazidingi uba atsho kakhulu, kufuneka abonise uthando lomngenileyo. Uxolo, ububele, izono oziyekazwa ngabantu abalandela lo Yesu othi umamkele. Abantu xa befikelela ekwazini uYesu, bakhulwa luthando lukaThixo. Abehlangene bayakhumbulana. Siyathandaza. Uyela kuTimothy. Now, ndithi usindiso luphethe uxolelo lwezono, luphethe ungcwaliswa kwakho, luphethe holiness, luphethe inhlanzeko, luphethe inkululeko. Isalvation iqulathe izinto uThixo azizo. Uthi kuPaul, abantu kufuneka basindiswe, bafikelele ekwazini inyaniso, ngoba kukwazi
inyaniso okundenza ndilwe necharacter endinayo. Kuku-understanda inyaniso okundenza ndilwe nam. Awenziwa inkonzo uquqele enkonzweni, wenziwa ukufika enyanisweni. Because inkonzo bayakwazi abantu ukuyihamba, bahambe baqhelane, behlukane phakathi bekhonza, kodwa inkonzo bayiqhube because bayiqhelile icawe. Kanti ngomuntu wayithola usindisa umuntu uyema. Xa kukhona into ayivayo emahlukanisa noThixo uyema. Akhangele yena angakhangeli bantu. Abuyelane yena noThixo ngoba iBhayibhile lithi xa indlela zomuntu zikholisa uThixo, uThixo wenza intshaba zalo muntu zihleke naye. Ngamanye amagama akekho umuntu ohlobene noThixo kodwa ogradana nabantu. Thina sikwazi even a second ukuphila singemanga kakuhle nabantu because asizukwazi ukuthandaza. God is holy. Ngobani abakhonzayo kukhonzeke kodwa bengekho right, bakhonze benendawo ngasebantwini, ngabantu abangalutholanga usindiso because usikukho izidepth ezihanjwayo ukuze kufike elusindisweni. There are steps ezihanjwayo xa uzosindiswa. If ubhudeke kwezo steps, noba ngaba singakunika igama lokusindiswa, wena usindiswa lufikanga kuwe. Kukho izinto ezawukhana apha endleleni. Banintsi abantu abayaziyo imessage kodwa imessage ayibancedanga. Banintsi abantu abayaziyo inyaniso kodwa inyaniso ayibakhululanga. Because i-salvation iyakhulula. Step number 1. So sindiswa inguquko. Inguquko. Usindiswa ulujoyini. Awuphakamisa isandla kuba kuthiwa phakamisa isandla. Siphakamisa isandla kuba usibonile ubungubani, wonakele kangakanani. Uguquko xa ungalufumananga inguquko noma ungabhaptizwa, singakubhaptiza kaninzi futhi ungalungi. Singakuza emanzini ungalungi ngoba amanzi akakulungisi, abonisa ukuguquka. Akakukhabe futhi xa usenza lento ingekho enhlizweni, akukhabele ngaphandle. Yakutshone nokutshona, asiyitsho nokuyitshola ukuthi uzakushonisa amanzi akuhaxe nje bungaguquka kanye. Siyayithandazela ungabikho umuntu utshonayo. Akuhlonitshwanga wena, kuhlonitshwa igama lakhe. If you fail, uyiswa ukuguquka mama ubuya. Kune-steps zazo ukodwa. Abantu abaninzi bathi sebethi bayaguquka behlulwe ke ngoku-implementa ukuba lento kuthiwa inguquko, uba ngabe uguquke unengxaki nabantu, kufuneka ubangenele. Hayi kuba wenzela inkonzo.
ubangelela uqhutywa inguquko. Ngeke ndibasakwazi uphatha igama elingcwele likaThixo ndiyinje. Ndifanele uyocela uxolo kulo tata. Ngeke ukwazi ukuthandaza uchophe nomuntu kodwa umoya wakho ungevani nalo muntu. Enkonzweni enye nithi bawo ingcwele. Amadimoni ka ungaguqukanga kakuhle ungangenwanga lusindiso, ungenwa ngamadimoni. Lena amadimoni akungenayo abaye amadimoni enkonzo, awa inkonzo. Usathana nendlela zamadimoni zakhe. Kukho amadimoni asebenza emagqirheni, kukho amadimoni asebenza elusindisweni. La selusindisweni aba nomoya ngathi ngawosindiso. Ukuza kubambe mfoka Nqozana uzazi into yoba ndikho right, but uphile ngathi ube nenkani yokuthi andisoze ndilungisane naye. Wena ucingela uba nguwe kanti ubanjwe ngamadimoni. Amadimoni akugcinela isiwoko because awuzukwazi ukhonza ungekho right. Ukhona uYesu wahlatyelwa ukuze sibe right. La umuthatha uJesu sindiswa uyamakwa enguqukweni. So usiphakamisile isandla kodwa uSathane akugcina uba suguquka, susithoba ngoba inguquko ihamba nokwehla. Okokucela uxolo usithobe kukwehla, okokuzibhenca ebantwini kukwehla. Inguquko yephula impakamo. Awephulwa tata uDuna sowushumayela, awephulwa sowuchorus leader, awephulwa sowusaziwa inkonzo, wephulwa ungena. Yes, ukwamadimoni asebenza enkonzweni, ayinkonzo. Njengoba enkonzweni kuthetha ngelwimi nje, uthandaze nawe, ukhale, ayakwazi ukhala. Kodwa wena ukhaliswa nguThixo. Ndizibona kanjani uba ndisetyenzwa ngamadimoni? Ndizibona ngokuqhankqalazela ukulunga, ndibe nenkani ukulunga. Ndizazelaphi into yoba mna ayingomoya kaThixo endisebenzisayo, yi-character. Waziswa ngubani ukuba ni right? Waziswa ngumoya oyingcwele. Umuntu ongenwe ngalamadimoni uyalwa nelizwe, uyala nokulungisa, uyaphila engenaxolo, uyakhonza futhi uyazenza zonke into zenkonzo, kodwa uyehlulwa kukulunga. Lo muntu umakhiwe, umakwa ngamadimoni, wamakwa engena, wamakwa ngamadimoni. Uyathandaza, uyazila ukudla, kodwa uxolo akanalo. Uyazenza zonke into esizenzayo, kodwa uyehlulwa kukusithoba. Salvation is step esikhulu esenza amakholwa angabhaptizwa ngumoya oyingcwele, esenza abazalwane banqatyelwe ukuhlelwa ngumoya oyingcwele, babhaptize, babonakala ngathi ukhona umoya, bakhonze, bashumayele, bangakwazi. Funda le ncwadi kaPetros chapter 1 verse number 18. uJesu wami uyaphila, ngiyakwesaba
uJesu wami uJesu wami uyaphila uyaphila ngiyakwesaba ngiyakwesaba siyathandaza baba khona ababacele ukubhaptizwa baphandle azibabhaptize abantu abangakhonziyo iminyaka sishiyeke nayo nani kufuneka sitsolise usindiso usindiso ayikho kuthi ndifuna ukuhamba notata uMxhosana ndifavor yena usindiso awukhonzi nomuntu kuba umfavor kufuneka ukhonziswe lusindiso usindiswa lufavani ijade nonkosikazi usindiso lufikele mina wafikela lolwakhe uba kukhona izinto unkosikazi alwa nazo nabantu andiyilwi nezo zinto ndisindisiwe kukho izinto efuneke ndimlwele kodwa khona impilo efuneka ndingangeni kuzo zezakhe usindiso luyagadwa ebantwaneni bakho uba abantwana bam bafuna ndehlukane nosindiso kungcono ukwehlukana nabo ngoba uYesu uthi osuku bethanda umfazi unina uyise nabantwana bakhe ngaphezu kwam akandifanelanga so usindiso ufuneka uzalwe uThixo uphulukane nenyama usindiso ngeke ubasusa abantu bakowenu balwazi ukuba ucompromise ngayo yonke into ngoba abantu bakwenu bahlangula ngokumela usindiso avele uThixo kuba uThixo akacompromise uThixo akemi neyilili uThixo akemi nomuntu ombaxa kodwa uThixo uma nomuntu wenyaniso ukuba ngabe ulufumene usindiso ufana nendoda ibingaboni sizimfama sobathathu nabathathu ngibone basiyeke bengaboni ndithi ngondibonayo ngithathe lungaboniyo ngimbeke phambili ndithi ndiyibona ingozi nanze yakuya kayiboni yena ndimlandelayo tshona nam ndiyotshona usindiso xa ulubonile uyema wedwa ukuze xa betshonile bakubona ungaphezulu uzama indlela yokubasindisa awayeli nabangazinto usindiso uyamelwa njengoba ndisindiswe nje phaa kwam ndisindiselwe mna nothi mna nonkosikazi nabantwana bam kasifike ezulwini iBhayibhile sizawubagweba ndizawugweba umfazi xa ingakholwanga ndigwebe umntanam xa ingakholwanga zawugweba utata ondizalayo phaa ndiyakhona zawulahla umama kade ndizibuza uba zawuyenza njani Thixo into enjengale yokufaka umuntu echibini lomlilo abafundi bake bayibuza le nto wathi uYesu no xa sifike ekhaya ayizubakho le feeling yoba ngunkosikazi ayizubakho le feeling uba ndandimzala lo ayizubakho le feeling yoba ngutata lo
indoda ndimlahla ndomlahla njengesoni, ndingenanceba kuye, ndimfake phakathi edikeni lokufa. Ngoba ithi iBhayibhile sizawugweba nenkosi. Usindiso kudlalwa ngalo, nasecaweni uyaligada ubone uba le globhu le ayilufumananga usindiso, ifumene icawa, ilwela icawa, ifuna icawa le, ishile iqhubu yecawa. Khangela abakowenu. Sindiso, sindiso. Siyathandaza. Alikuphose ungena. Kunzima ukulifumana somphakathi. Khawuleza thathu kwa siyathandaza. Now, i-repentance yinguquko ekwenza ufikelele elusindisweni. Anehlawulelwanga futhi anekhululwanga ngezinto. Siphi isiXhosa sakho dekade ufunde khawuleza. Esidala sesitsha esida. Yes, makafunde esitsha yena standards. Yegama lenkosi. Enkosi ngalomanxeba. Enkosi bawo, enkosi. Enkosi ngalomanxeba. Enkosi baba. Enkosi ngalomanxeba. Enkosi baba. Enkosi ngalomanxeba. Enkosi baba. Enkosi ngalomanxeba. Enkosi baba. Enkosi ngalomanxeba. Sisindisiwe. Siphilile futhi. Enkosi ngalomanxeba. Enkosi baba. Enkosi ngalomanxeba. Ngeke usifundele mfowethu sithandaze. Lalelani makholwa. uYesu uyabuya. Yesu uyabuya. Yesu uyabuya. Yabona njengoba abantu beya bechafa bedlala ngekhono, uYesu uyabuya. uYesu uyabuya. uYesu uzobuya abantu bedlala ikawa. uYesu uyabuya. Kule Pasika esikuyo uYesu yena uyabuya. Siyatyiwa iPasika, uYesu uyasondela. Abantu basemakhaleni kakhulu, they are worried about imeko zoqoqosho zelizwe. Abafundi beBhayibheli onwabile ubithe iBhayibheli ukuqala kwenimba ezabona ngemfazo. Akekho ongastopa lento iqhubekayo. UMshumayeli ongathetha izinto ezimbi andiyithandazela imfazo uba mayime. Ndithi Nkosi ilizwi lakho maligcwale, because apho siyakhona siyekhaya. Umuntu osindisiweyo unethemba lekhaya azophumla kulo. We are not worried about indlala. People are worried about ukulamba. But thina sifana namakholwa ayethutshiswe sithi dubuye Nkosi uYesu. Sinalo mthandazo. Idubuye Nkosi. Idubuye Nkosi. Idubuye Nkosi. Andikwazi wena, idubuye Nkosi. Ukomalanga thandaza hleno pha kwaTata umthini Nkosi ndincede. Uyazi Nkosi ubungandithatha namhlanje ndikufuna kangangoko. Inkosi yakhuluma nami into ezimbalwa.
yathi nazi into ofuna ukuzenzile ixesha lakho likuphelele ithetha nami zimbalwa imihla yami intsuku zama zininzi igqibezela isiqithi sokugqibela I'm saying these words ingacompromise ngazo lezi zinto ndizawuzishumayela ndizawuzithetha nekufuneka ndizihambele uThixo uthethe na vula iminyango emininzi kukho amabandla ndizawuhamba kuwo endingazange ndihambe kuwo ngoba inkosi ithe ulapha ngoku ndine-assignment endinayo andiphile licawe ndihleli kulo mhlaba khona into endiyibhalayo amehlo wam avulekile athi uYesu semnyango onyukunyuku babethandaza bathi bakahlale njalo thina siyacela lahla ukudlala ngoba uYesu uyabuya lahla le ndlela okhonza ngayo kawukube serious umhlaba uyancwina indalo iyancwina ithi bayovela nini onyana bakaThixo Jesus. umhlaba uyancwina Hallelujah. guqukani nifikelele enyanisweni yekani le ndlela nikhonza ngayo amazwe axakene nowakho uxolo lukho umbhalo ofundayo makaqaphele yini Thixo wami ndandingazi uba iyawufika eli xesha nam lindifikele ixesha uba uDlamini eliyawuexpose abantu abebesithi bayamazi uJesu bengamazi ekhaya ezulwini kunesithembiso ofuma usindiswe ekhaya ezulwini kunesithembiso ofuma usindiswe sikhona isithembiso esenziweyo ekhaya vuma wena vuma usindiswe yahamba bawuduna yogqibezela eRhawutini zawutshatisa lo mfana kwampanga ndiya uThixo ndithume khona ndifuna iRhawuti yohlala khona ndiyisebenzile i-Eastern Cape ngoku ndiyosebenza eRhawuti
iRhawuti neKZN. uThixo undinikile iminyaka ibeka khona kukho izinto xa usindisiwe ekufuneka uziphulaphule kuThixo. Anikhololwanga nina ngento engenaxabiso. Indlela oziphethe ngayo ziphathe ngolo hlobo. Khululwe nina funda thini. Khumbulani ixabiso enakhululwa ngalo. Khululwa ngalo. Kwintlalo ibingento yokhokho benu. Ingento yokhokho benu. Anihlawulelwanga nganto itshitshayo. Khange nihlawulelwe ngento etshitshayo. Ifana nesiliva negolide. Ifana nesiliva negolide. Nahlawulelwa ngegazi elixabisekileyo. Nihlawulelwe ngegazi elixabisekileyo. Lexhwane elinguKristu. Lexhwane elinguKristu. Ongenasisihla nasiphako. Kanasiphako. Funda. Wanyulwa nguThixo. uKristu wanyulwa nguThixo. Lingekadalwa ihlabathi. Lingekadalwa Wabonakala. wabonakala. Yena kule mihla Imihla yokugqibela. yokugqibela esikho ngayo nathi. Hamba. Ke ngoku niyakholwa kuThixo ngenxa yakhe. Yakholwa nina kuThixo ngenxa kaKristu. Ke uThixo wamvusa ekufeni. Wavusa lo Yesu ekufeni. Wamnika iwonga. Wasemnikeza iwonga. Ukuze nijonge kuThixo. Thina sijonge kuye. Ngethemba nangokholo. Hamba verse 22-23. Njengoko ke nithe ngenxa yokululamela inyaniso. Silulamela inyaniso. Nenziwa nyulu. Siye senziwe nyulu. Ukuze nithandane. Into esenza sibe nyulu kukuyilulamela. Inyaniso. Inyaniso iyalulanyelwa ayivuyelwa. Bakhona abantu abathi sisenyanisweni bengayilulamelanga. Inyaniso. Uba inyaniso uyilulamela nenziwa nyulu okululamela inyaniso. Hamba. Nithandane ngokwabazalanayo. Xa sele benziwe nyulu besenziwa kukuyithambela inyaniso bayathandana ngokwabazalanayo. Ngamanye amagama ukukhula ukusondelelana kwaba bazalwane abalulanyiswa inyaniso. Yabazala inyaniso yabenza abanyulu. Eli gama lithi uyibangcwele. Bayathandana ke ngoba abantu kuba bane-character efanayo. Funda. Thandanani ke ngoko. Umbhali ke natsho nathandana anifika kwi-holiness. Ngoba kwi-holiness akukatyanga. Kwi-holiness aku-undermayinwana. Kwi-holiness akujongwana ngokweklasi. Bayahlanganiswa abantu ebungcweleni. Bathandane. Bethandaniswa hayi kukuhlobana. Hayi kuba bebezitshomi. Behlanganiswa bengazani. Bedityaniswa kukuyilulamela inyaniso. Yabenza inyaniso banyulu. Umoya wakho xa unyulu ukhangela omnye ofana nawe. Amen. Uyamva. Uyadityaniswa naye. Kodwa uba ngabe ibandla lifika iholiness aliyilulameli inyaniso. Likhonza lisithi libandla kodwa libe yizintluka zahlukane. Because iholiness ebonda abazalwane.
bobungcwele obuphilayo bukwenza ndikuthande, sizalane, sikhangelane, silangazelelane. Obubungcwele benziwa kukuyilulamela inyaniso. Uyalulanyela uYesu, umthambele, akwenza into ayithandayo. Ithandane ngokwabazalanayo. Funda. Thandanani ke ngokungasenzisiyo. Kaloku nizelwe ngelizwi. Nina nizelwe ngelizwi. Shuthi ka singafumananga zwi singazalwanga, ngeke sisihlanganele. Kufuneka sonke sibe sizelwe ngembewu efanayo. Ilizwi likaThixo ngasoze afe. Soze afe. Sivala amehlo ethu. Imikhosi kaThixo emazulwini ayijonge phansi emhlabeni ukuze yakrasuka ikhuselo lasephezulu, ukuze thina sonke sisindiswe. Imikhosi kaThixo emazulwini ayijonge phansi emhlabeni akazuka ikhuselo laphezulu, ukuze thina sonke sisindiswe. Lakazuka ikhuselo laphezulu, ukuze thina sonke sisindiswe. Sivala amehlo wethu mfoka mthina izothandaza. Sivala amehlo wethu ukuze thina sonke sisindiswe. Thina sonke sisindiswe. Ufuna lonto, ufuna lo, ufuna sifumane usindiso, ufuna sisondelelane naye, ufuna sitshintshe. Ibambe oda man, vala amehlo akho siyathandaza. UThixo akayifuni indlalo, uThixo akamfuni umuntu ozenzisayo, uThixo akamfuni umuntu ongathi uncedakele engancedakalanga. Usazovala umnyango wenceba, kodwa sisesemnyangweni wenceba. Funa sisindiswe. Akazuka ikhuselo laphezulu, ladabuka ikhuselo, ukuze lowo nalowo asondele kuye. Siyabizwa, sibizelwe lusindisweni. Izamthini uzothandaza.
Siyabonga Nkosi. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Siyabulela Thixo wethu olungileyo. Siyabulela Jehova ophilayo. Siyabonga wena wasinga kanye kwingcwele kangcwele. Wangena ngelakho igazi. Wangena ngegazi elingcwele. Wangena ngegazi elinamandla elingasoze laphela amandla. Lisenamandla namhlanje igazi likaYesu. Siyabonga. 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 Sibonga insindiso. Sibonga usivulela umnyango. Usivulela ngegazi lakho. Sibonga uvulelwa umnyango wensindiso. Sibonga Nkosi ukulinyazwa kwakho ukuze kusinde abantu, ukuze kuvele